эбээтигэр көмөлөһө барбыт. Эбээтэ оҕуруот аһын олорунар эбит. Туйаара наһаа маладьыас, эбээтигэр уу кутуһар, сыыс ыраастаһар. Ити курдук сайыллаабыттар. Күһүн Туйаара төрөөбүт күнэ буолбут. Наһаа үчүгэйдик подругаларын кытта төрөөбүт күннээбит. Эбээт Туйаараҕа кошелек бэлэхтээбит. Туйаара наһаа үөр кошелегар. Кошелек иһигэр баар монеталар. Туйаара үөрэнэ барбытыгар кэпсээтэр. Биир копейка, уон копейка, биэс копейка, биир солкуобай, икки солкуобай, биэс солкуобай, уон солкуобай. Биһиги хаччылабыт, бэйэ доҕорубут, дьоммут туһалыыбыт, дьоллоохтун үөрүн-көтүн биһигини, үөрүн-көтүн биһигини, тустан туһан биһигини, биһигини бииргэ буол. Биһиги хаччылабыт, бэйэ доҕорубут, дьоно туһалыыбыт, дьоллоохтун үөрүн-көтүн биһигини, үөрүн-көтүн биһигини, тустан туһан биһигини, биһигини бииргэ буол. Икки солкуобай эппит. Кошелектан киирэн барааты сиргэ быраха. Суох, диэбит уон солкуобай. Туйаараҕа биһиибитин бэлэхтээбиттэрэ, хомойуоҕа сүтэрдим дии саныаҕа. Маннык гыныахха, биир-биир барыаххайын, бэйэбит оннугар бэлэх хаалларан. Наһаа үчүгэйдик толкуйдаатым. Билэбин слайм бэлэхтиир эбиппит. Мин бастаан барабын мин диэн мөккүһэллэр. Уон солкуобай эмиэ сүбэлээтэ. Бастаан саамай кырабыт бардын. Күөҕүт уонна саамай суотталааҕы билбэккит. Саамай кырабыт биир копейка, онтон биэс, онтон уон, онтон биоһун саамай главнай копейкаларга. Ити кэнниттэн Кэрэбит сокуобайдар биир сокуобай, биэс сокуобай, уонна мин уон сокуобай. Мин самый главныйбын монеталарга. Дьоллоох биир копейка маҕаһыыҥҥа тиийдэ. Түргэнник тэннэн кэллэ уонна эттэ: «Мин кыайан атыыласпатым, кырабын». Ити кэннэ биир копейка уонна биэс копейка бардылар. Сылаан мөхпүт: «Оо, эмиэ эһиги кэллигит? Мин сыанам уонаҕы солкуобай алтан алта хапыайка. Бастаан ааҕынын, онто кэлин. Монеталар, туруун, ааҕыныахха» диэтэ уон солкуобай. Ааҕыммыттара оруобуна уонаҕы солкуобай алтан алта хапыайка. Бары үөрбүттэр аҕай, таах мээнэ сылдьыбакка туһаҕа тахсаларыттан үөрэ-көтө барбыттар.